Le Kelpie est l'un des êtres les plus craints de toute l'Écosse. Cette bête surnaturelle, connue pour hanter les lacs et les rivières, aimait aussi prendre la forme d'un paisible cheval pour mieux attirer ses victimes avant de les dévorer dans sa tanière. Sous un ponton du Loch Lomond, les habitants savaient que se trouvait le territoire d'un Kelpie. Parfois, on pouvait l'entendre hurler. Un son si terrifiant que chacun s'accordait à le comparer au cri des chiens de l'enfer. Un jour, Douglas Buchan, un fermier du village, guidé par l'avidité, aperçut un cheval noir errer au bord du loch. Suspectant la nature réelle de l'animal, il se garda bien de le chevaucher, sous peine de finir au fond de la rivière. La seule manière de le dominer était de lui passer une bride. De manière discrète, il s'approcha, et avant que le faux cheval ne pût réagir, il le saisit au museau et lui fixa le licol. Les dés étaient jetés. Le Kelpie était prisonnier. Si un Kelpie libre pouvait faire preuve d'une force surhumaine, c'était aussi le cas en servitude. Une aubaine pour l'ambitieux fermier qui voulait construire à la place de sa demeure un superbe manoir, plus beau que tous ceux du comté. Harnaché pour tirer de lourdes charges, le cheval fut utilisé pour construire l'ouvrage démesuré. Pour garder un ouvrier aussi efficace, Douglas Buchan avait donné des consignes. À aucun moment et sous aucun prétexte, la bride du cheval ne devait être relâchée. Tout se passa bien pendant de nombreuses années, au point que le Kelpie apparaissait à tous comme un animal familier. Un jour, l'une des jeunes ouvrières de la ferme se rendit à l'enclos et prit la bête en amitié. Pour permettre au cheval noir de bien se restaurer, elle desserra son entrave. Mal lui en prit. Aussitôt libéré, le Kelpie poussa un rire démoniaque et prononça la malédiction suivante. Toutes les pierres qu'il avait portées retourneraient à la terre et rien ne pourrait jamais y être édifié. Aussitôt dit, aussitôt fait. Le manoir s'écroula et aucune trace n'en subsista, au grand désespoir de Douglas Buchan. À être un peu trop prétentieux, il n'avait réussi qu'à être malheureux.